Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, ghoeq siq bala siqnan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv kawv ma-aq, Miqyaer siqnya mae laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 139 pov byan-eu Jaceuq-eu sanqbof yawzaq 1-anr nae 10-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ngaq-anr pyaev tser duq-awr, ngaq-anr siqduq-eu mae. Ngar kharmr kharshar-eu jeq nawr siqnya-eu mae. Garmanr kaq gar jawr khawf, ngaq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf nawr siqnya mae. Ngar gar mr-eu maqaer, ghaqnaq naq-eu maqaer, nawr mawrluf-eu mae. Ngar kharluv kharlav-eu jeq dawqtawvluf nawr siqnya jir-eu mae. Ngar dawq maqngaeq dov minav-aer, kharngaeq khartmr mawf-eu jeq nawr siqjir taq mae. Ngaq-euq tiqjawq yawqpyawq navluf nawr jawr-awr, nawq-euq baoq ngaq-anr hawpir-eu mae. Nawr ngaq-euq garkawv siqnya-eu nafdui dui-awr, ngar maqnoeq keuv coer gar keuvni siqnya-eu mae. Nawq-anr buq-ir ni ngar aqgar caevnya nmr. Nawr maqbi mawrni aqgeu paw caevzaf nya nmr. Mq-anr ngar caevdav khawf, nawr khoergar jawr taef-a. Shir-eu mir-o khawq-anr yuf-ir khawf, nawr khoergar jawr taef-a. Ngar nanrma dovkhaeq yawdzeur byov ghae-eu maqaer, nanrma gakhaeq paw kaqdui dui gar jawr-ir-eu maqaer, ngaq-anr sheuqghae-eu gharduq nawr khoergar jawr taef-a. Ngaq-anr ngaeqghae-eu gharduq nawr khoergar jawr taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Sarpawr zaw-eu paw hawnya-eu website-anr Katie Pan hawr-eu aqyawf-euq khaqdzerzaq Chuck sarpawr tae-awr, Chicago meuq-anr yawghae-eu garkawv-anr haw-euq mae. Tiq laf nyiq laf toeq nar, aqyawf-euq khaqdzerzaq aqgar nae zaw tur laf-awr, aqgeu yamq-anr aqgeu tsanr-anr zawluf-eu nga laer hawr-eu, aqgeu ngae mirtsaq-anr gataq-ir-euq nga laer diqduq nya-eu mae. Dzeurlar-euq 19, 20 khof-anr aqyawf-euq khaqdzerzaq Chuck Aqpaqlirkaf mirkhanq nanrma gakhaeq paw sarpawr tae ngae-aq, garkawv khoerlof-aer yasiq nyani Katie aqyawf radio pan-awr ya narhaq-euq mae. Tiqpov-aq, smq nan keuvni aqyawf jawrshar dovluf mae lor, aqgar jawr ta, sarpawr yawmuiq-aer taeluf mae lor, sarpawr maqcawv-ir-aq lor laer tiqjeq-iq maqya siq-a. Aerkhawf, Miqyaer-aq, Chuck aqgar jawrluf-eu nga, aqjeq janrluf-eu nga laer, aqdui aqgar jawr-awr aqjeq mr-eu khawf, aqyawf siqnya jir-euq mae. Aqyawf-euq maeqshi zaftaq-euq tiqjeq-iq maqjav. Aqdui-euq nuinoeq hawr-eu aqdui nae ngaeq-eu dawq aqyawf siqnya jir mae. Maeqhu paw aqjeq pyeuflar ta laer aqyawf siqnya mae. Miqyaer yawqjeq navluf siqnya mae. Nawq-anr hawr-eu ngaq-anr aqyawf lafkhoer keuvni siqnya mae. Murjur kharjur-eu, nuima khar tsawqpav-euq, kharnar khargawr-eu, khar noeqzanq-eu, khar noeqshaq-eu, aqdui khar tanqpuq-eu yawqjeq navluf, aqyawf pov yawf, aqyawf siqnya jir mae. Yasiq nuiganr hawr-eu yasiq nuiganr nafdui dui-eu Miqyaer, aqdui-anr hawpir luf-eu arnavni nuima sar paq-aer ghae-euq nga. Aqyawf hawlanr-eu uqmov, aqyawf-euq tsawrmuiq deuq davlaer jawrluf mae. Mq dawqtawv mir dawqtawvluf-anr shiqdir luf-eu aqlaf, aqyawf-euq zaqdeuq-anr yawmuiq-aer hawlanr taef-a. Yawqjeq navluf siqnya jir-eu aqdui-euq Miqyaer-anr aqdui ghoe nya mae. Aqkaq Worship Media. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr lekar beu. Noeqshaq-eu dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq ler ma. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr lekar beu. Noeqshaq dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq ler ma. Miqyaer mirkhanq-eu zaqyo pyeufler, jeqbir of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Miqyaer mirkhanq-eu zaqyo pyeufler, jeqbir of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Haleluya, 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 haleluya. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr lekar beu. Noeqshaq-eu dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq ler ma. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr lekar beu. Noeqshaq dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq ler ma. Miqyaer mirkhanq-eu